RCFM, Dite a vostra, Ghjuvan Carlu Marsili. Bonghjornu à tutti è à tutte, cuntentu di ritruvà vi nant'à l'onda di a Frequenza Mora è po dinù un salutu à i nostri amichi chì ci vedenu a dumenica nant'à Via Stella. Cuntentu d'esse cun voi, cuntentu di fà l'emissione sinu à 3 ore è mezu. Di sicuru, a sapete, emu bisognu di a vostra participazione. S'è vo vulete participà, donc basta à cumpone, cunniscite quantunque u vostru numeru, u 04 95 32 22 22. Ci hè Julie Nicoli, oghje, chì travaglia cun noi, Dumè Murati à a tecnica, Nicola Di Giacomi chì s'occupa di a regia, è po un salutu dinù à e squadre di Pasta Prod. Allora, u nostru invitatu oghje fala da Niolu, induve campa è travaglia, castagnaghju, pecuraghju dinù, quand'ellu hà u tempu è a musa, scrive canzone, nuvelle è rumanzi. Jean-Yves Acquaviva, u nostru invitatu, è u ringraziu d'esse quì. Salute, bonghjornu. Salute, salute à tutti, è sò eiu chì vi ringraziu. Allora, cuntentu di fà l'emissione cun voi è po dinù cù i nostri amici, s'elli volenu participà. Di modu appena tradiziunale di l'emissione, dumandu sempre a prima dumanda, s'è vo avete un rapportu cù l'emissione, vale à dì, a sentite, a seguitate, à spessu, quand'è vo travagliate, quand'è vo pudete, voilà, spiegateci appenuccia. Cù u mo associu, Pasquinu Flori, dipoi chì simu... Site associatu in u travagliu di a castagna, per quelli chì ùn la sanu, è di e pecure, è ancu d'altri affari, ancu altri affari accantu, simu associati dapoi u principiu, sò 36 anni oghje. È emu una partita di l'annata chjosi, in un bastimentu, à sceglie castagne, à macinà, à pistà, à fà, è quandu entrimu in u bastimentu, accendimu u lume, è a seconda cosa chì no femu sempre hè d'accende a radio, è da sempre hè stata nant'à RCFM, ùn emu mai statu à sente altri affari. È dunque, quandu simu custì, u dopu meziornu, à sceglie castagne, stemu à sente, fra l'altru, Dite a vostra. È questa da fine di nuvembre à l'entrata d'aprile o l'entrata marzu, secondu l'annata di pruduzzione. Chì percepite, diceraghju, di l'emissione, essendu da u fora? Sentite una cumunanza, ne parlu à spessu eiu, risentite stu calore trà a ghjente, stu pensieru chì certi anu di quelli chì si trovanu soli, ùn la sò s'è la... Iè, sicuru, hè una fiura di ciò ch'ella hè a sucetà, hè una sucetà, pensu, u chjerchju di Dite a vostra, eiu stò à sente suvente, ma ùn aghju mai chjamatu, mancu, ùn aghju mancu mai avutu brama di chjamà à participà, ma stemu à sente, sta ghjente, a cunniscimu, quelli chì ghjunghjenu, quelli chì ci sò dipoi da tant'anni, quelli chì smariscenu, per disgrazia, di tantu in tantu, è si sente sta leia trà sta ghjente, questu hè sicuru, è bè, cù tuttu ciò chì avete fattu accantu, sicuramente tutte ste accolte chì avete mossu, a prima hè stata à Lozzi, mi pare. Iè, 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 iè. A prima, iè, a prima, è dipoi, sta ghjente chì ùn si cunniscia micca, chì si sò messi à sparte, chì si sò messi à chjamassi, è si sente ch'ellu ci hè qualcosa, ci hè un chjerchju, ci hè un nolu veramente di a ghjente chì face l'emissione quasi tutti i ghjorni, è po dopu ci hè un chjerchju più largu, è eiu facciu partita di un chjerchju più largu chì sia, eiu stò à sente è basta. Allora, u fattu di seguità, di stà à sente, è chì site autore, canzone, nuvelle, rumanzi, eccetera. Ogni tantu à pizzichi cusì, ci la fate à truvà una parolla, una spressione, po forse arripiglià à l'occasione d'una vostra scrittura. Hè pussibule o micca? Hè ancu accaduta, hè accaduta pocu fà, perchè in una canzona di l'ultimu discu di Vitalba, chì si chjama Chjerchju di Vita, Chjerchju di Vita, iè. Cum'è u discu, ci hè una spressione chì parla di fà a mansa nera, o a mansa negra, cum'ellu dicia Anghjulu Ghjuvanni, è quì chì l'aghju intesa, una volta o dui, ancu pensu, Iè, iè, parechje volte l'avia ripigliata. È m'hè ristata questa, è u ghjornu chì m'hè venuta di scrive sta puesia nant'à u tema chì avia sceltu, m'hè parsu una spressione chì ci andava veramente in incanti, è l'aghju messa nentru, è l'aghju fatta campà dinò un pocu eiu. È po hè fissata d'una certa manera, di una manera di fissà. Hè cusì chì dinò si trasmette, ùn bastarà mai quessa, ma cioè, u fattu hè chì l'aghju pigliata quì nentru è l'aghju trasmessa, è l'aghju amparata digià, per cumincià, è n'aghju fattu qualcosa in sta canzona. Allora, ne parlemu appena di i vostri, allora, n'avete digià parlatu, avete avutu l'occasione digià di dì cumu s'hè passatu stu passaghju, s'o possu dì cusì, à a scrittura. Allora, forse aghju da piglià a quistione appena à l'arrinversciu, dopu à tant'anni di scrittura, sta scelta custì, a rivendicate sempre, ùn vi site micca sbagliatu di strada? Nò, ma pensu chì ùn ci pò micca esse sbagliu. Forse ci sò di quelli chì provanu è chì ùn ci ghjunghjenu micca. Eiu aghju avutu a chance à un mumentu datu di dimmi, ciò chì scrivu mi piace, digià, senza parlà di l'altri, è allarghendu un pocu è fendulu leghje à diritta è à manca, di vede chì pudia piace ancu à l'altri. Allora, aghju principiatu cù canzone, aghju in casa un... I vostri primi scritti eranu canzone, Iè, allora, i mo primi scritti sò in un quadernu, scritti à manu, chì sò in un scagnu in a mo casa è chì simu... È l'avete ricacciati appena, voilà. Dui o trè in u mondu à avelli visti questi. Ah, d'accordu. È mai più nimu ne vidarà. Ùn ne brusgiu micca perchè quantunque ci tengu, ma ùn sò mai surtiti. Ùn hè chè un ghjornu, una volta, dopu avè scrittu, aghju cuminciatu, avia forse 15 anni, è n'avia quasi 18, a prima volta chì mi sò dettu, què vale qualcosa, veramente vale qualcosa, l'aghju sparghje un pocu di più. Ma era una passione piatta, sicreta, o digià quand'è vo scriviate tandu à 15 anni, à 16 anni, faciate leghje à quelli chì eranu intornu à voi, o... À pocu mondu, à pocu mondu, c'era un pocu à babbu, qualchì amicu cusì, ma pocu. È à dì per mè sapia chì era troppu niscente, era troppu, ùn era micca abbastanza maturu, hè naturale, l'età ch'avia, sempliciamente. Eranu nant'à temi sempre listessi, chì l'emu tutti frustati. Ma cù u rinculu site in capacità d'analizà perchè chì c'era stu bisognu di scrive à 15 anni nant'à stu tema custì, è in lingua corsa, perchè forse scriviate in francese o micca à l'epica, mancu appena, nò? Per a puesia, nò, eiu pensu ùn scriveraghju mai, ùn aghju mai circatu è ùn mi dice nulla, ùn mi vene mancu appena. Per a prosa hè un altru affare, per u rumanzu hè un altru affare. Ne riparleremu, ma per a canzona, per a puesia, hè sempre statu u corsu. È face parte di ciò ch'aghju campatu, eiu u corsu ùn hè mancu appena a mo lingua materna, l'aghju acquistatu, aghju principiatu à acquistallu quandu avia 10 anni, 11 anni à pocu pressu. Da 11 à 18 anni aghju fattu a mo amparera solu quasi, cù qualchì amicu. Era in Falasorma, o? Era in Falasorma, Falasorma, sò natu in Francia, sò ingrandatu à Avignon, è dopu sò intrutu in sesta à u Cum'è parechji Corsi, u percorsu hè più o menu listessu. Mamma ùn hè micca corsa, in casa ùn si parlava micca corsu, l'avia un pocu ind'è l'arechja cusì, quandu venia per tutte e vacanze, a statina, Natale, per Pasqua, ma ùn era mancu appena una lingua chì praticava, mancu appena. Allora, in stu pezzu quì chì n'emu à stà à sente, ci hè dinù Petru Santu Guelfucci, quelli chì sò fidi à l'emissione, sanu chì avete participatu appenuccia quandu l'aviamu per invitatu. Ci riveneremu à sta cullaburazione cun Petru Santu. Stemu à sente dunque L'Isula Sola, Vitalba è Petru Santu Guelfucci. Oh, quantu vuleria scrive chì la mio storia hè di pace, chì l'albori ch'aghju vistu si sò pisati sereni, ma empie a mio mente sò 100.000 e strage di fiure sanguinose, i mio ricordi sò pieni. Aghju vistu tantu volte u mio mondu piccià focu per una croce, un spechju o per un palmu di terra, per una fede, un'idea, per u pussessu d'un locu, l'omi move battaglie, l'omi lassi à la guerra è u sò l'isula sola, locu di tanti sicreti, un'isulella di fola, musa di tanti pueti, sò chjamanu a più bella. Aghju vistu à l'orizonte ghjunghje tanti battiloni, isulati à millaie, carpighja e mio marine, aghju in core e vinice di sti tempi buticoni, piengu à fiumi pieni e mio pene senza fine. Da sempre sò stata eiu ogettu di ogni invidia, quella ch'eiu vulia, cumprà, cunquistà, quella stella chì lu celu di più chè l'altre spampiglia è ch'ognunu vuleria di e so mani tuccà, eiu sò l'isula sola, locu di tanti sicreti, un'isulella di fora, musa di tanti pueti, sò un'isula sulella, mi chjamanu a più bella. Ma vogliu sperà è crede in un dumane sparente, sunnià di l'ora vene, cum'è tanta alegria, è vene sò albeghjare, è di pace splendurante, di sassi à l'infinita, cum'è le puesie. È vogliu dì à i mei, à li mio figlioli cari, in un cantu di speranza è in un'ardente prighera, di francammi allora mai di tanti ricordi amari è di tene cara à mè, di più cara mio bandera, eiu sò l'isula sola, locu di tanti sicreti, un'isulella di fora, musa di tanti pueti, sò un'isula sulella, mi chjamanu a più bella. Eccu, Vitalba è Petru Santu Guelfucci, L'Isula Sola, hè a vostra prima, enfin, una di e vostre prime canzone questa, per Vitalba. Ùn hè micca, in u sensu chì hè stata registrata nant'à u sicondu discu, ma l'emu cantata subitu, subitu, è quella ch'aghju, a prima volta ch'aghju fattu una ripetizione cù Vitalba, sò ghjuntu cù sta canzona custì. E mo canzone eranu ghjunte nanzu à mè. Iè. C'eranu digià iscritti, chì eranu stati messi in musica da Stefanu Ansè per u più, chì eranu digià in duie ripetizione, nanzu chè eiu, ch'elli mi pruponghinu di vene à fà qualcosa anch'eiu. È questa quì hè ghjunta cù mè. Allora, emu avviatu una telefunata, avà, s'è vo vulete bè, di qualchissia cun quale cullaburate, ùn sò micca. Sì, sì, simu amichi, voilà, site assai amici, nò? Marcu Biancarelli, ch'o ringraziu d'esse, di piglià appena di tempu per esse cù noi. Marcu Biancarelli, bonghjornu. Bonghjornu. Salute, è cuntentu di ritruvà vi. Jean-Yves hè quì cù noi. Salute. S'è vo ci seguite. Vi salutu. Anch'eiu, anch'eiu. Vi stà à sente. Allora, site, enfin, cullaburate inseme, al di là di l'amicizia chì esiste trà di voi, diceraghju, cù l'edizione Omara, chì hè una casa d'edizione chì, Marcu, site voi chì l'avete creatu. Quantu face avà? 2 anni o mi sbagliu? Perchè eiu i cifri... Ghjè mancu. Sarani 2 anni è mezu, un affare cusì. D'accordu. Allora, ghjè à custì, à u passiunatu, à l'autore ch'o facciu sta dumanda, mi pò dà a vostra testimunianza nant'à Jean-Yves Acquaviva, ma nant'à a so scrittura, in qualchì parolla, a sò chì ùn hè micca faciule di dà una definizione o di dà un sintimu, ma, voilà, chì ci pò dì nant'à Jean-Yves? Ah, un avisu l'aghju, s'è ùn l'aviamu mai publicatu. Ah, è po l'aghju ancu lettu, u vostru avisu. Iè. Nò, bè, eiu cunsideru chì hè una di i piumi maiori, avali, di a litteratura in Corsica, sia in corsu chè in francesu. L'ultimu rumanzu era in francesu, a sò chì hà u mondu pà ghjunghje à stu stilu quì, à stu livellu quì di lingua. Ùn hè micca una scrittura spuntanea, hè una scrittura chì veramente hè stata riflittuta, hè stata misurata, hà maturatu veramente in francesu. In corsu pensu avia una scrittura più naturali, ma u passaghju à un'altra lingua hè difficiule è soprattuttu u francesu chì hà tuttu u pesu d'un'accademia, sapete. Iè, iè, iè. Iddu hà riusciutu à spiccà stu saltu quì è l'hà fatta maturendu è ghjunghjendu veramente à un risultatu chì hè troppu straurdinariu. Soprattuttu t'hà una capacità chì pochi autori t'ani di cuntà storii in pochi pagini, faci rumanzi curti. Iè, ciò ch'o vulia dì, ghjustu, allora, mi scusu di taglià vi a parolla, ma hè perchè s'ellu si parla di stile, ùn sò micca specialistu di litteratura, mancu appena eiu. Ma vogliu dì, ghjè quantunque, aghju piacè à leghje quantunque, è ghjè vera chì sò infrasate abbastanza corte è putente, chì chjoccanu, diceraghju. Si và direttamente à l'essenziale, trovu. Iè, ma quista hè un'arte, ci vole u talentu pà falla, perchè, ghjustu una podassi, ma hè più cumplicatu à fà curtu chè à fà longu in litteratura. D'accordu, iè. I virbosi ci sò, quissi s'anu à stenda, s'anu à spachjà, ùn anu micca da avè ritenuta, s'anu à perda, s'anu à stà à sente scrive. A scrittura ci sò, è di ghjunghje à stu stilu quì veramente precisu, veramente direttu, sapendu chì iddu faci cusì, ma in u stessu tempu travadda u stilu, hè monda stilatu, diceraghju. Di falla in tempu curtu cusì, enfin, in tempu curtu, in unu spaziu curtu cusì, in 100 pagini, sò pochi l'autori capaci à falla. L'autore bislingue, allora, a facciu tramindui a dumanda, à voi, Marcu Biancarelli, ma dinù à Jean-Yves, l'autori bislingue anu calcosa in più, secondu voi, u fattu d'avè sta doppia cultura, hè un soprappiù o piuttostu un frenu? O per una lingua, o, bè, ùn la sò, una dumanda chì m'hè venuta cusì, a vi facciu. Nò, eiu pensu, un avisu parsunali, ma pensu chì ci hè calcosa in più. Ciò chì ùn caccia nudda à una parsona chì ùn scrivaria chè in una lingua, certu, attenzione. Iè, di sicuru. Ma per esempiu, quandu no sentimu, quandu no lighjimu autori antigliesi, autori ancu chì scrivenu in francesu, cum'è Kundera, ma chì anu avutu un'altra lingua d'espressione, un'altra lingua di scrittura, ùn la sò, pensu à ghjenti cum'è Beckett, Ionesco, enfin, tutti a ghjenti chì anu scrittu in Francia è chì vinianu d'un'altra cultura, è bè, finalmente anu marcatu suventi, finalmente sò entruti in, diceremu, sò entruti in a storia di a litteratura, è sò rimarcati per calcosa di differenti, chì nutrisci a lingua è chì l'arricchisci. A sapete, in litteratura ci hè da avè a capacità micca d'esse un bon elevu, ma di struppià a lingua è di cambialla pà fà una lingua d'autori, pà fà una lingua chì sighi parsunali. È dunca pò aiutà u fattu d'avè un'altra cultura in stu sensu quì, perchè ci riflittimu di più à a forma chì no piddemu quandu no scrivimu in dui lingui, trè lingui, eccetera. Hè più cumplicata è dunca matriculemu di più. È po forse ci hè a sensibilità dinò chì hè differenti, chì cerca di sprimi cosi chì ùn si sprimini micca in una sola lingua. Jean-Yves, credu chì ci hè calcosa chì và in stu sensu. D'accordu, Jean-Yves, calcosa à aghjustà o micca, iè? Simpliciamente chì u bislinguisimu, u fattu d'avè dui o ancu di più lingue hè sempre un avantaghju, nant'à quellu chì ùn hà chè una, sia per a creazione, sia per u restu. U fattu d'avè duie lingue hè di sicuru un avantaghju, ma eiu sò chì hè statu un frenu, forse, nanzu di truvà a voce, nanzu di truvà veramente a manera di passà di u corsu, di sorte di u corsu, quandu aghju cuminciatu à scrive in francese, in francese scrivia in corsu, infatti, eranu parolle francese, ma sunurità francese, ma era corsu. M'hè vulsutu un pocu di travagliu, assai travagliu, ancu per sorte di quessa, ma una volta chì avete trovu quessa strada, hè un avantaghju à tutti i sensi. Duie parolle quantunque, Marcu Biancarelli, nant'à sta sfida di Domara Edizione, ci hè dinù un magazinu di literatura, ci hè dinù stu passaghju à a televisione cù l'emissione Libraria. Cumu hè nata sta sfida? È prò à sinè multiplicate l'autori, dunque, vole dì chì cuminciate à, diceraghju, avè, cumu si puderia dì, l'ogettu avà di campevule, ùn sò s'ella si dice campevule, ma vogliu dì, site ghjuntu à fà viaghjà tuttu què, avà, o hè sempre difficiule? Nò, hè difficiule, ma bon, hè un prughjettu chì t'aghju dipoi sempre, diceraghju. Per mè ùn hè micca una difficultà d'imaginà d'esse annant'à parechji registri à u liveddu di a literatura, sia cum'è scrittori, sia cum'è editori, sia cum'è animatori d'emissioni, sò cosi chì possu fà perchè sò nutritu da st'affari dipoi l'anni è l'anni. Libraria l'aghju abbandunatu perchè ùn la pudiu più fà, ùn truvavu più tempu, ma l'aghju fatta cù piaceri dinò. U grossu prughjettu hè questu di a casa d'edizioni, sicuramenti, è po soprattuttu di falla tena cù una linea edituriali chì s'appoghji annant'à a literatura. È dunca, questa hè una sfida, si pò dì, per avà ùn ci hè nimu chì campa di st'affari, ma purtemu u prughjettu è circhemu di sviluppallu, sicuru. Eiu l'aghju fatta perchè aghju sempri cunnisciutu ghjenti chì scrivianu ind'è noi, chì avianu talentu. È pudiu leghja in corsu è in francesu, dunca sapiu chì in i dui lingui c'era un materiali furmidevuli. È vuliu una casa d'edizioni chì sighi un pocu a me imagina, chì t'avissi eiu a manu annantu, diceraghju, chì da mi risimbresi, chì da sighi veramenti calcosa chì currispundissi à a me visioni di a literatura. È dunca, a sò chì ci sò l'autori, a sò chì ci sò i talenti, a sò chì ghjenti cum'è Jean-Yves, per esempiu, teni tutta a so piazza. È po dopu stu talentu noi circhemu di fallu cunnosce, di fallu crescia è ancu, s'eddu hè pussibule un ghjornu, di fallu sorta da a Corsica, di spartalu cù l'altri. Allora, l'ultima dumanda, perchè sò chì site aspettatu, dopu v'aghju à liberà. I prugetti n'avete, Jean-Yves, cù Omar, pensu di sì, forse chì ne parleremu appena più tardi, ma chì si pò dì digià? Ci hè qualcosa in preparazione, in anda? Di prugetti d'Omar, hè megliu ch'ella sia Marcu chì ne parli, ma eiu ciò chì possu dì, per rapportu à Omar, hè chì in più, al di là d'esse statu publicatu in sta casa d'edizione, m'interessa è a facciu ogni volta chì possu, participeghju à a vita di a casa d'edizione, perchè hè qualcosa chì mi dà à core, perchè tuttu ciò ch'ellu face Marcu in generale hè fattu, hè giratu versu l'altri, è n'aghju prufittatu eiu, è mi si pare chì hè naturale, è in più m'interessa, a facciu cù piacè, di participà à ciò ch'ella hà da esse dumane. Dunque, prugetti ci n'hè, u prugettu di falla campà, sta casa d'edizione, in tutte e manere, cù l'autori chì sò stati publicati, cù quelli chì sò stati avà, novi, è quelli chì anu da esse publicati dumane, è cuntinuà à fà ciò chì si face per avà, è tuttu ciò chì, enfin, eiu aghju parechje sperienze d'edizione, è questa quì sorte di l'urdinariu, micca perchè simu amichi cù Marcu, ci sò chì a pensanu chì simu custì à facci e manere trà di noi, perchè simu amichi, verità, simu amichi. Ah bè, questu ùn impedisce micca, quantunque, al di là di a literatura, ùn ci saria più Omar, ùn ci saria più nulla, più libri, sariamu sempre amichi. È dunque, questu hè in più, tuttu ciò chì no campemu inseme in più, è u fattu hè chì ci vole à cuntinuà, è eiu mi scrivu nentru à custì ogni volta chì a possu fà. Una parolla ghjusta, Marcu, avanti di dacci? Nò, ma hà dittu bè, eiu pensu chì semu una casa d'edizioni, ma avemu un certu spiritu dinò, micca u spiritu d'esse una famidda, ùn hè micca quissa, ma à mè mi cunveni quandu l'autori si sentini ingagiati in dirizzioni di ciò chì no femu, bon, sicuru cù a rilazioni amichevuli chì no t'emu cù Jean-Yves, ma ancu cù d'altri. In generali circhemu di fà ch'iddi siini l'autori attori di ciò chì si passa in ghjiru à u so libru è in ghjiru à l'altri publicazioni dinò. Ùn aghju micca eiu st'idea di mette in cumpetizioni l'autori chì sò ind'è noi, sò tutti quì à purtà finalmenti u stessu prughjettu, è dunca par mè hè logica chì ognunu ci trovi a so piazza è riescissi à participà. Par esempiu, Jean-Yves hà fattu l'animazioni à l'ultima brannata ch'emu fattu in Portivechju. Iddu chì prisintava l'autori chì surtiani. Questu eiu trovu chì hè un affari furmidevuli, parchì, ah bè, iè, iè, sò ghjenti chì sò in cunfidenza trà iddi, sò ghjenti chì parlani di a stessa cosa è chì spartini a so creazioni, dunca, enfin, par mè hè una mutivazioni estrema quandu dicu st'affari. Marcu Biancarelli, v'aghju à ringrazià, a sò chì site aspettatu è po averemu l'occasione, spergu, s'è Diu vole, di parlà torna doman cun voi è cun d'altri. Vulinteri. Una bella strada fiurita è à prestu. À ringrazià vi, à vedeci. À vedeci. À vedeci. Allora, Jean-Yves Acquaviva, u passaghju da a lingua corsa à a lingua francese, prima di fà stu passaghju custì, cumu avete riflettutu? Per voi, vi site dettu, à un mumentu datu, ci hè una forma di tradimentu o micca? Ùn la sò, forse chì hè stata digià posta questa dumanda, mi pensu, ma per quel chì site indiatu, di scrive in corsu, hè quantunque qualcosa di forte, di passà dunque, di cambià di lingua. Cumu avete vissutu, diceraghju, stu passaghju custì? Naturalmente, o micca, ci dicerete, iè? Naturalmente, iè, perchè hè l'evoluzione di a persona chì sò. Sò statu anni è anni à pinsà chì quasi quasi u francese ci vulia à cacciallu, è chì ùn ci vulia à scrive chè in corsu, ùn ci vulia à parlà chè in corsu. Site micca u solu à avè pensatu cusì. Sicuramente, è currisponde à un'epica di a vita, è a ghjuventù, un pocu menu, po dopu s'ampara, eiu sò chì aghju cambiatu, pensu, annant'à quasi tuttu ciò chì era quandu avia 20 anni. Certi idee l'aghju sempre, ma sò cambiate, sò maturate, è a vostra scrittura ci hè assai dinù di voi, pensu. Sò micca un specialistu di Jean-Yves Acquaviva, ma ci hè dinù quessa, pensu, iè. Assina, à ciò chì si chjama autobiografica. Quessu, ci hè un pocu di a mo vita, sicuramente, assai, assai in l'ultimu. Iè, iè, Le Flot des rivières. Invece chì prima mi sò sempre piattatu un pocu daretu, sia daretu à a lingua corsa, perchè a lingua corsa hà st'avantaghju, una paraventula, hè cunfurtevule. Quandu voi scrivite in corsu, scrivite in corsu. Dunque, ciò chì voi scrivite, à a limita, di e volte ùn conta micca quant'è u fattu d'avè scrittu in corsu, ciò chì ùn hè micca vera, perchè dice qualcosa di u statutu di a lingua, è quandu omu scrive, quandu omu canta, quandu omu face una statula, hè perchè l'altri a guardinu cù un ochju criticu, è u fattu di scrive un rumanzu in corsu o di scrive canzone, ùn deve micca bastà, cioè ch'ellu ci sia un cuntenutu, cioè ch'ellu ci sia qualcosa di qualità chì a ghjente si ritrovi nentru, o micca, ch'ella piace o ùn piace micca, ma ùn basta micca esse à scrive in corsu per dì, quandu voi scrivite, u scopu hè sempre esse lettu. Eiu cunnoscu assai ghjente chì compranu i libri perchè sò scritti in corsu, ma ùn li leghjenu micca. Hè piccatu, perchè ùn hè micca cusì ch'ellu si face campà. Qualchissia chì scrive, di sicuru, vole esse lettu. Nò, è po dice dinù, torna una volta, al di là di i me libri, sicuramente, di sicuru, iè. Dice ciò ch'ellu hè u corsu, in u spiritu di a ghjente, ancu di quelli chì s'interessanu assai, chì sò appassiunati da sta lingua, è chì dicenu, ci vole à fà, ci vole à falla campà, ci vole à fà e cose. È chì ùn sò micca lettori, ùn sò micca lettori, forse ùn sò mancu lettori, mancu in francese, dunque, questa, bò, ma ci sò chì sò lettori in francese è chì si privanu di leghje perchè ùn facenu micca u sforzu d'amparalla. È ciò chì conta, rivenimu à u bislinguisimu, quandu ci hè un bislinguisimu in una sucetà, deve esse dinù à u scrittu. ùn basta micca l'orale, parlemu u francese propiu bè, parlemu u corsu propiu bè, ma ste duie lingue, per esse veramente bislingu, cioè à a maistrale, à livellu paru, tramindui, vole dì sapè leghje è sapè scrive. Dunque, stu frenu custì di ste ghjente chì parlanu un corsu sciappatu, chì l'anu intesu in corpu à e so mamme, è chì li si pare chì ùn ponu micca leghje perchè hè scrittu da Marcu Biancarelli in suttanacciu, perchè hè scrittu da Acquaviva in supranacciu. Allora tuttu què hè à parte pussibule. È quì ne site voi tutti i ghjorni à a dimustrazione. Bè, ci capimu tutti. Basta 5 minuti, eiu sò chì sicuru cumunicheghju quasi tutti i ghjorni cù Marcu, dunque a so lingua l'aghju ind'è l'arechja. Quandu aghju cuminciatu à leghjelu, ùn dicu micca chì hè stata linda, linda, linda subitu, ma un quartu d'ora dopu era finita, a lingua hè a listessa, s'è ùn hè qualchì puntu di vucabulariu. Dunque, tuttu què hè un'evoluzione, per risponde à a quistione, ci simu alluntanati assai assai, ma per dì chì u corsu hè statu, è aghju fattu è cuntinueghju à fà tuttu ciò chì possu per fà campà u corsu ind'a mo vita di tutti i ghjorni, ind'a creazione è ind'u cutidianu, ma sò bislingu. Simu bislingui, ciò chì vogliu eiu, ciò chì pregu oghje hè una sucetà, una vera sucetà bislingua. È per esse bislingui, ci vole à aduprà dinù u francese. È ind'a creazione, bè, è po ci hè dinù l'affare selettu, dinù quandu vo scrivite in francese, ancu per ùn vende micca milioni, site assai più lettu chè in corsu, ci vole à dilla. Piglieremu una telefunata, ma prima emu à stà à sente unu di i vostri tubes, perchè ci n'hè parechji, Stirling Bridge è Mi ne vocu. Allora, stemu à sente cun Vitalba, è una pensata per Toussaint Montera, di sicuru, è ci ritruveremu cù un'altra telefunata nova. Quà sciume chì vanu è imbianca l'orizonte, purtatu da un mare peregrinu eternu, què neve chì stanu appese à i monti, carezze di silenziu, rigalu di l'invernu, cù l'omu spiranzosu, vidiendu a spirata chì veni à risplende, in mezu à u timpurale, cù l'ansciu silenziosu di a cheta traghjata, quandu a luna accende u più altu sciappale. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Cù l'acellu quassù, ind'u celu turchinu, induve passa u sole, ognunu vandalisce u tempu di noi, messageru divinu chì tramanda l'idea d'un mondu più felice, cù ventu istrosu, chì gira centu mondi, facenu ogni sera, di so dolce labbra, cù fiume furiosu, chì và in mezu à e sponde, è l'immensa dulcezza di un fiore chì s'apre. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Cù l'ochji illuminati da i ghjorni d'aprile, impastati d'amore, carchi d'agiatezza, cù i cori infuriati da u sintimu suttile d'appartene à a terra è à e so bellezze, cù l'omu incatenatu di u distellari, allora chì a notte stende u so reame, cù sognu strappatu, ùn ci hè nunda da durmì, scionchi di acqua versu l'alba chì chjama. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. Mi ne vocu à cantà e fureste di soli, chjassi di sperà è po l'eternità. È po l'eternità. Vitalba, Mineogu, allez, Jean-Yves Acquaviva, vostru invitatu oghje per Dite a vostra. Tuttu si passa bè, Jean-Yves? Ah, iè, però, d'accordu. Allora andemu in Casanova, à ritruvà Maddalena, chì vole intervene. Maddalena, bonghjornu. Salute à voi. Salute, Maddalena. Salute, salute. Ùn facciu micca a presentazione, ùn hè micca necessariu, eh. Ci cunniscimu, ci cunniscimu. Ci cunniscimu. Aghju da dì, ci vulevamu i lampi, eh. Iè. Sta volta, bò, tutte e volte eiu dicu chì sò cummossa, ma sta volta hè veru, eh. Bò, perchè ci hè qualcosa in più, quantunque, sò ubligata à dilla, eh. Nò, ma ditela, ghjustu appuntu, spiegateci. Ci hè quantunque una leia, ci hè un'affezzione, dicu cum'è a pensu, eh. Hè spartuta. Particulare, iè, iè, po cù tuttu ciò ch'emu campatu, ancu di manera appena più alluntanata per mè, ma quantunque, diceraghju, attraversu Laurent, attraversu Vitalba. U vostru figliolu, perchè ci hè da dì, forse micca tuttu u mondu a sà, u vostru figliolu canta ind'è Vitalba, è... Eh bè, u più vechju, cum'è l'hà dettu Jean. Iè, è po voi ci avete datu parechji scritti dinù, qualchì scrittu. Oh, dui, iè, bè, dui, à u gruppu durante sti 20 anni di vita, iè. Andate, iè, iè, bè, per quessa aghju dettu, bon, anu campatu belle cose è cose più pessime, bon, tuttu u mondu a sà, allora una pensata per tutta a so famiglia, prima di cumincià. È vulia dì quantunque qualchì paruluccia à Jean-Yves, cum'è facciu à tutti, ma hà ragiò Marcu Biancarelli, hè difficiule, hè più difficiule di fà cortu chè di fà longu, cumu pudete fà per fà cuntene una vita cusì zeppa in poche parolle? Allora, l'aghju fattu quattru strufate quantunque. Iè, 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 eh bè. Allora, l'omu face a castagna in lu so bellu niolu. Ùn sarà sempre cuccagna à campà in locu muntagnolu, ma forse hè a natura cheta chì dà l'estru à u pueta. Da stu paese beatu si ghjunghje à l'universale. Un ghjornu hè assuliatu è l'altru bughju spietatu, cusì nascenu e canzone da culmacci d'emuzione. È da u ghjornu spuntatu à l'umbrie sulane, eccu u chjassu seguitatu chì in terra d'omi dumane si sbucini à l'infinita u nostru chjerchju di vita. Cù a so diversa scrittura, mischju di sperà è turmentu, piglia in la literatura, rumanzeru di talentu, una piazza meritata di rinnovu ammaistrata. Eccu. Allora, quelli chì cunnoscenu à Vitalba averanu capitu, nò, chì parechji tituli di canzone si ritrovanu in a vostra creazione, o Maddalè? Iè, iè, iè. Allora, ùn sò, Jean-Yves, un cummentu, bè, una reazzione, diceremu cusì. Annantu à a puesia, prima, bè, un ringraziu perchè face piacè, hè un'emuzione. È po, hè verità, cù Maddalena è cù Lisandru, sò i parenti di un mo amicu Laurent, cù u quale, cum'è l'aghju detta per Marcu, dumane ùn ci saria più Vitalba, sariamu sempre amichi, al di là di questu, ancu s'ellu hè quessa chì ci hà liatu à un mumentu datu. È ci hè un, ùn sò micca, ùn aghju micca sta lega cù tutti i parenti, tutti i membri di u gruppu, hè verità, ma à Maddalena è Lisandru sò chì i vecu sempre, dapoi ch'emu principiatu, quandu c'era pocu mondu à vene à senteci, bè, sicuramente c'eranu elli è d'altri, ma ci hè sta presenza, ci hè un veru interessu per ciò chì ne femu, al di là di prestà un'arechja cusì distratta à una canzona, ci hè un veru interessu per ciò ch'ellu hè u travagliu di creazione di Vitalba. Allora, sò chì, Maddalena, ci pudete dà u vostru parè, allora, ùn t'hà scrittu micca l'omu, ma voi, quandu vo ricevite un scrittu, quandu vo leghjite un scrittu, in corsu, in francese, scrittu da Jean-Yves Acquaviva, chì ci pudete dì di a so scrittura, ciò chì vi piace? Hè difficiule à dì, Eh bè, risentite forse qualcosa, questu hè certu. Ah bè, sicuru, sicuru, assai emuzione, mi ritrovu in ciò ch'ellu dice, è e so parolle toccanu veramente induve ellu ci vole. Chì vulete ch'o vi dica, ùn possu micca dì altru. Dipoi u principiu, trovu chì hè una manera speciale di scrive, avà, nant'à i rumanzi, n'aghju lettu dui, dopu, a sà, Jean-Yves, chì sò N'aghju parlatu l'altra volta cù voi, eiu ancu, aghju dettu, certi affari ùn li vogliu micca leghje, chì m'impauriscenu, chì sò troppu sensibule. Iè, perchè avete una sensibilità forse più... È dettu, ah, nò, ma Maddalè, face brosciu, a scuzzulate, volte. Nò, ma sò sicuru, è pensu cum'è, iè, ci vole à scuzzulà ogni tantu, hè u rollu di a literatura, ancu questu. Iè, di l'artisti. Ma certi affari troppu duri nant'à noi, cum'è aghju dettu, nant'à noi stessi, nant'à l'omu, nant'à a sucetà, sò talmente forti chì mi facenu male, è ci vole ch'o franchi stu passu. Eccu. È ci ne seria... Iè, di sicuru, di sicuru, iè. Capiscu, capiscu. È quella chì vi piace u più di tutte e canzone, ci n'hè tante è tantu, ma vogliu dì, ùn la sò, bè, ci hè sempre una preferita, eiu questa, bè. Bon, hè vera chì mi ne vocu parla di speranza, nò, sò tutte, L'isula sola, nò, ma sò tutte, chì vulete ch'o dica? Sò tutte belle, cioè, allora, mi ne vocu, mi ne vocu. E strade turchine, chì toccanu stu cosu di sta sucetà, vidite chì, di l'omu chì vole, cumu dì, chì ci vole chì una sucetà s'affondi, chì un astru ripigli, tutti st'affari nant'à l'umanu, ma più prufondu, eccu, eccu. Bè, Maddalena, bè, ci vole à lascià piazza à l'altri. Iè, po v'aghju à ringrazià d'esse... Ancu sò eiu chì vi ringraziu. È una bella ghjurnata è po à prestu, allora. À prestu. Allez, à prestu. À prestu. Duie parolle, Jean-Yves, bon, mi ne vocu, hè vera chì, cioè, dicu, mi li sò, hà beneficiatu dinù forse di u fattu chì un partitu puliticu appia decisu di, cù u vostru accunsentu, pensu. Iè, bè, in tutti i casi, iè, bon, ùn n'emu mai tantu parlatu, ma ci sò e volte chì face micca piacè di sente e so parolle in bocca à certi, custì, bon, cioè, nulla à dì, ancu per ùn esse micca militante in nulla, ci hà fattu piuttostu piacè, ci simu stati assuciati, nò? Ci anu chjamatu per fà i cuncerti, induve, ma, al di là di questu, c'era qualcosa, c'era, dicemu, un picculu soffiu in sta canzona, è quella l'hà fatta scuppià cumplettamente. Allez, mettimu una canzona è po dopu ci emu à ritruvà per a cunclusione di l'emissione. Simu digià quasi à a cunclusione. Prima di sente una canzona, aghju da salutà Paulu Andria, unu di i vostri paisani, chì custì m'hà mandatu una piccula puesia cusì, ghjustu per salutà vi, di l'Acquaviva hè natu, à mezu tarra è arba, per un niolu sbucciatu, lingua è rima li garba, da tante lotte frustatu, trà Ferina è Vitalba, è cusì, hè una manera di salutà Paulu Andria. Bravu Paulu Andria. Voilà. È s'ellu ci hè un'ultima telefunata, puderemu piglià cun gran piacè dinù. Ghjustu dopu à sta canzona, Un ghjornu di vaghjime, eccu torna u gruppu Vitalba. Era un celu tristu, mese d'ottobre, d'assinu li sculava u vientu di u mondu. Ma sperra le vele, tant'è l'albe da scopre, eranu omi fieri, di pettu à u sprufondu. Eranu issi lochi, o figlioli d'altronde, arritti fiancu à fiancu, sottu à a stessa bandera. tanti amori inseme, da difende è sconde, ancu s'ati facianu preghera. Era un ghjornu di vaghjine, unu bellu à spularine. Era un ghjornu di vaghjine. U sangue di e so vene hà bagnatu sta terra, sottu à stu celu tristu dormenu e so salme. Ma u fiume Speranza hè corsu per a serra è s'hà paratu nanzu quella bestia infame. Era un ghjornu di vaghjine, unu bellu à spularine. Era un ghjornu d'intendime. Vitalba torna, Un ghjornu di vaghjime. Jean-Yves Acquaviva, ghjunghjimu à a cunclusione di l'emissione, enfin, ci hè 35 minuti, quantunque. M'interessa d'avè u vostru parè nant'à a Corsica in generale, sò sicuru chì ci riflettite travagliendu, scrivendu, hè qualcosa chì forse v'accumpagna, diceraghju simpliciamente. U vostru parè, oghje, cumu... Allora, hè un sguardu chì ùn hè nè neru nè luminosu, chì hà un pocu à mezu à i dui, perchè hè ubligatu à esse influenzatu da ciò ch'aghju sottu à l'ochji. Ciò ch'aghju sottu à l'ochji hè un paradisu, induve stò eiu, u Niolu, a valle di Niolu, Monte Cintu, i castagni, a casa induve stò, enfin, tuttu mi smaraviglieghja ogni ghjornu, ma hè un disertu maravigliosu. Ci vole... Allora chì n'emu scusate, i segni di vita, ci n'hè quantunque, ci sò i segni di vita, ma chì piattanu un pocu a realità, infatti, perchè a realità hè chì in un paese cum'è Lozzi, cù Monte Cintu, à u pede di Monte Cintu, à 5 chilometri da una furesta, cù un lagu, parlu in Niolu in generale, perchè tuttu, emu tuttu da fà è si face pocu, quantunque, ancu s'è ci sò l'esempii cusì di st'hotel chì hà da apre quist'annu in Calacuccia, di intraprese chì si montanu malgradu tuttu. Ci hè sempre un duttore. È noi ci simu, poi, cù Pasquinu ci simu dapoi oramai 40 anni, è simu custì, emu fattu a nostra vita, stantemu u nostru pane più chè bè, fendu tuttu questu, emu fattu a prova chì, sicuru, ci vole à arrizzassi a mane per falla, ma infine, quale hè chì ùn s'arrizza a mane per andà à travaglià? Ma mi diciate, mi scusi, perchè hè interessante ciò chì vo mi diciate prima di l'emissione, fate a castagna dapoi 30 anni, più o menu. 36. 36, è ancu di più. È forse d'altri chì averianu sta pussibilità, a puderianu fà, ma ùn ci n'hè. Allora, vale per tutta a Corsica, ma di sicuru, in Niolu, esse i soli à fà farina, ci sò chì facenu, chì coglienu qualchì castagna, ma à pruduce farina castagnina, è simu i soli sempre, dapoi quasi 40 anni. Ùn hè micca nurmale, ùn si parla micca di cunkurrenza, cusì, à u cuntrariu. Nò, à u cuntrariu. Noi, quand'emu principiatu, ùn c'era nimu chì a facia, è sariamu stati belli cuntenti d'avè a ghjente per trasmetteci, per aiutacci, per insignacci qualchì strada. È noi sariamu i primi cuntenti à avè qualchissia chì saria à fiancu à noi per fà listessu affare, per aiutalli. È bè, nò, ùn ci n'hè micca. Dunque, u mo sguardu hè questu quì, è ci hè tuttu à fà, cum'è sempre. Ma u vostru paradisu ùn hè micca un infernu. Ah, mancu appena. Per mè ùn hè micca un infernu, per certi sì, forse ci sò chì u campanu cusì. È eiu aghju sceltu di campà custì è ùn mi sò micca sbagliatu, è s'è m'era sbagliatu, bè, mi saria andatu, quì, s'è sò sempre custì, ùn hè micca perchè ùn possu micca andà altrò, hè perchè mi piace. Hè una scelta, una scelta, hè una scelta, ma qualchì volta e scelte ponu esse sbagli. Invece custì, 36 anni dopu, pensu chì possu dì chì ùn mi sò micca sbagliatu è chì aghju da cuntinuà à esseci, cù piacè. Donc, piuttostu... Nò, sò ottimistu, u mo sguardu hè ottimistu, perchè ci hè tuttu à fà, ci hè tuttu à fà. Dunque, forse un ghjornu faremu, intantu per avà emu fattu pocu. À u livellu persunale, i prugetti di scrittura, torna un rumanzu in preparazione? Sempre, cum'è tutti, pensu, sò sempre à mezu à dui affari, ma i prugetti sò dinù di fà campà ciò chì hè natu pocu fà, sia u discu di Vitalba di ghjugnu scorsu, u rumanzu di Omara chì hè surtitu di sittembre 22, tuttu què ùn hè micca perchè sò publicati o sò surtiti chì l'affare hè fattu, hè finitu, à u cuntrariu, hè u principiu di qualcosa. Dunque i prugetti, u primu prugettu hè questu quì, di fà campà, ci hà da esse i cuncerti per Vitalba, ci hè statu u libru, l'aghju prisentatu à parechje occasione è cuntinueghju. Un libru, una volta ch'ellu hè scrittu, o un discu, una volta ch'ellu hè registratu, hè per sempre, ùn hè micca per un mese o dui o sei. Dunque, femu campà quessa è à tempu sicuramente, perchè u ciarbellu hè fattu cusì, ùn si pò micca piantà, ci hè micca un buttone per dì. Sarà in francese u prossimu? Sarà in francese dinò, perchè ind'è a prosa ùn sò micca privu di corsu eiu. Nò, per via di e canzone, per via di u mo cutidianu. Di sicuru. È aghju trovu veramente un grande piacè à scrive in francese. Ci sarà appena di a vostra persunalità, torna nentru, cusì, appena di guerra di 14, torna. Appinuccia, appinuccia di guerra, ma ciò chì ci sarà soprattuttu, ci hè un'epica induve a fine di u Medievu è un'altra assai più vicina à noi. Per spiegà certi affari, ci hè un discorsu nant'à l'identità, nant'à ciò chì no simu, nant'à ciò chì no cridimu esse suvente, o ciò chì no pretindimu esse. È hè una testimunianza, ancu s'è sò rumanzi, cioè micca, ci hè a verità, suvente arretu, iè, ma dite contu assai di ciò chì vo pensate, o di u vostru percorsu, vogliu dì, sicuru, annant'à u latu puliticu è dinù annant'à ciò ch'ella hè sta realità chì campu tutti i ghjorni è stu disertu ch'aghju sottu à l'ochji. È bè, ringrazià vi, longa è bella strada fiurita è à fiancu à a musa, ch'ella ùn si tace. È altrettantu à voi è e vostre emissione. È bè, vi ringraziu, aghju à ringrazià Nicola Di Giacomi, Romain Bernardini, Dumè Murati, Julie Nicoli è a squadra di Basta Prod. À truvacci un'altra volta è vi pregu da quì à tandu u più bellu. À ringrazià vi.